about our fishing trip, huh? A little bit. I think a little bit. A little bit what? A little bit of, what do you call that? I don't know. You tell me. A little bit, if we go to a little. Are you excited? A little bit. Did you say shark is what? What? What did you say? The shark is what? Harmless. Are you recording it? Yeah. Why? It's harmless. It's not gonna bite you. Yes. Are you sure? Yes. What about crocodile? I think. I think so. And here's Bennett. And her mom. Bennett and her mom is coming. Oh, here's mom. Alii ko mo dengar. Yeah, definitely. Tia mle beluu, oi. Ngak e? Oh, oi. You cannot see here. Ng diak. Olei, ta, olei, me a saod e ng di tia el ngar er ngii a tia me te milil. Oh, e. Ng diak sel mo, e. It's a big crocodile. Bennett, o, kmal mle mermang. Kmal diak. What are we looking at? We're looking for squid. Squid? Mm-hmm. Why? What is that chocolate? What is that crocodile here? No. What about alligators? There's crocodile. There's only crocodile here. E, tia kmal uaisei, kmal uaisei. Tia, tia, kar, kar, ngar tia. Why are you guys looking for squid? Gonna pay someone? Oh, yeah, crocodile. Where? Just kidding. What happens if it's a juvenile boat and what do you do? What happens if Cho Cho says what happens? I see a fish. Oh. Oh, oh. Look at the cave. Look at the cave. Look at the cave. Guys, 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 take them out. Okay. But why you say look at the cave? What is that? Let me swim. Is that a rock? Yeah, they swim here with the crocodile. Where is it? I wanna see. He's hiding. Diak, diak. Ia, ng ko mesa ngke el mlai, diak. Hey, hey, watch out for that. You see that hook? Okay, fine, I'll go to the other side. Hey, look at the bat. Oh, there. Hey, look at the fish. Kmal diak, eh? Woohoo! Look at this place, man. It's beautiful. Can we fish here? What? Crocodile, come out. I wanna see you. Fight me. Fight me, fight. So what are we doing here again? Looking for squid. What? To catch squid. Why? To eat. We eat squid? Yeah. What about octopus? The same. But check the other. Look at that sunflower. This is like sunflower. Okay, sit down, Joe. I am sitting down. Ngka ngerang, oi. Ia. What is that? Tree? It's a ship. Ship? Ng kmal diak e bab. Yeah, I remember I cut my leg. Why are you faking? You never went to the hospital. Hello. I was trying to take it. No more. You see any fish? Kabong, kabong, kabong. E ngodech el rak. A la belet el rak. Woohoo! There you go. See that, Joe? Good job, bro. Allez, allez. A mo er a barangay. Di merael mei, di merael mei. Ngobrau, ngobrau. Di merael mei, bro, di merael mei. Aike. Mei, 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 mei. Go, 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 stop, mei. Stop. A dang, e dang ka, Oliver a ua mei ka. Hey, big fish! Woohoo! Good job, everyone. Oh, yeah. No, bravo. Mut, mut, mut. Ih, merael mei. Nara. Ka mut el set er ngii el rak. Hey, hey. Hold the tire when you get tired. Belet mo sichakl a John mas. Only stay on the tires, don't step on the cement. Okay, ready? Hey there, Rick.